Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb tua tau es no nraj thiab, tug qaib qus thiab, ib tug puam thiab, tau noog thiab, tau nas thiab, tau qaib qus thiab, tau ib tug npua teb na. Ces kuv thiaj rau Nuj tias Nuj, koj los saib nraj tej zaum yog nraj no, thaub txiv tsis hnov kuv na. Koj saib koj pom los koj tsis pom na? Kuv tsis pom, tab sis mas Nuj pom lawm ne. Nuj pom peb thaub pem los. Nuj tias tus rau rau tus yij quaj tid yog ib hnub ib hais rau kuv ne. Kwv yees thiab los yog nws pom cas? Txog pem yij hnub ib pem thiab, tab sis thaub txom txom yij ces no, hmo no peb txoj mos laij mas peb tua tej tug nraj no ci mas ntxim qab tiag tiag na. Qab tshaj plaws li xwb na. Nyiaj puab na. Loj tiag lauj. Thiab cov phom mas raug tshaj plaws, xav nws dua rhe ob sab npaum no na. Phom ntsiag hlau tua xwb dua rhe ob sab npaum no xwb. Tsis muaj dab tsi yuav dim li. Twm npua los ib nyuag tu ob ya li ntag npaum no. Qab tiag lauj. Tus no los yeej qab tshaj plaws thiab lauj, tus no. Saib zoo zoo seb tus no. Tus no ces tsis ntxuag mov li na tus no. Ci siav kiag ces noj kiag xwb no tus no. Qab tiag tiag tus no, nej sim twv saib yog dab tsi os tus no. Tus no tsis ntxuag mov li. Tus no ces ci kiag siav ces dawj kiag li. Ci nraj noj na, hmo no peb mas muaj hmoo kawg. Tuaj txog ntua, tuaj txog ntua xwb ces twb tsis tau txo hnab ces cia li tua kiag xwb ntag na. Muaj tsiaj tshaj plaws li na. Tsis tau txo hnab li cia li tua kiag xwb ces xa dua rhe ob sab no phom mas raug tiag tiag li. Coj los ci noj mas daj rhuv npaum no xwb. Qab xwb xwb li lauj. Tuaj hav zoov ces vam li no xwb tiag. No ces peb ua ib pluag kom tag nrho hmo no kiag xwb os, peb tsis tseg kiag li os, peb peb leeg ces peb ua ib pluag kiag hmo no xwb os, peb ua ib pluag tag nrho ces tag kis ces sawv ntxov tsees xwb ces tej no, tej hav zoov li no lawm, tej sab tim no, tej no lawm pem tej no ces yij thiab nraj ces quaj ntsuag qees xwb ntag na. Ces tag kis peb ces nyob ntawm no sawv tsees qhov no mus ces peb mus tua ces mam li ua tshais dua na. Lauj kaub mov no mas npaj tos xwb, peb mas rawm tshaj plaws li, plab mas npau qig qug pem rau pem rau nrad xwb, xav tas tas li. Thaum tsis tau pom nqaij ci no kuj tsis tshua tshaib pes tsawg thiab, pom kiag nqaij mas ho yuav plab mas tseem tshaib tshaj yus thiab. Ntawm no na, Hmo no peb noj hmo, peb noj lav nqaij npua teb. Lav nqaij npua teb os. Thaum nruab nrab mas ib phaj zaub, phaj zaub ntau heev. Tso kiag rau mus kaus. Noj tiv nag thiaj li. Ntshai tsam hais tias nag los es noj maj zog no, tsis hnov hais tias qab li cas no. Tuaj los nag nyaib mov thiab, niam puas noj xwb los. Hnub no lawv mus laij los txog ces tau ib tug npua teb no ces tsam coj los ua noj. Noj no ces los nag ces ho thiaj rau nram mov kaum thiab. Ub, sawv noj tsis tau li lawm. Phaj zaub mov ntau heev, muaj tauv tsuag thiab, cov tauv tab peb ua, muaj cov tauv tsuag ntawd thiab, lav npua teb thiab nqaij hau thiab, noj ntxuag cov zaub tod, ntau ntau yam thiab. Noj.